Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Seigneur, en ce soir béni, nous méditons sur la bonté de ton Fils qui écoute et guérit les maladies. Il a posé ses mains sur les malades, apaisé les âmes troublées et restauré l'espérance dans le cœur de ceux qui étaient perdus. Seigneur, combien de fois avons-nous vu dans les Écritures qu'il a tendu la main à ceux qui souffraient, qu'il a marché parmi les foules, s'arrêtant pour chacun, sans jamais faire de différence entre les gens? Jésus est l'exemple parfait d'un cœur ouvert et compatissant, et ce soir, nous te demandons, Seigneur, de nous remplir de ce même amour. Fais de nous des instruments de ta paix et de ta miséricorde, pour que nous puissions aussi écouter et guérir, en ton nom, les blessures visibles et invisibles de nos frères et sœurs. Dieu miséricordieux, tu accueilles tout le monde sans distinction. Tu ne regardes ni le passé, ni l'apparence extérieure, ni l'origine des hommes. Tu es le Dieu des cieux et de la terre, mais tu t'intéresses à chacun de nous comme si nous étions uniques. Seigneur, ce soir, nous réfléchissons à la grandeur de ton amour inconditionnel. Tu ne te soucies pas si l'on vient de là-bas ou d'ici, si c'est samedi ou jeudi, si l'on est riche ou pauvre, éduqué ou simple. Tu nous appelles tous à toi, nous invitant à faire partie de ta grande famille. Seigneur, donne-nous la grâce de t'imiter dans cet accueil universel. Enlève de nos cœurs tout jugement, toute peur, tout préjugé, et remplace-les par la douceur, l'amour et la tolérance. Aide-nous à aimer comme toi, à accueillir comme toi, à pardonner comme toi. Jésus, toi qui es venu pour faire le bien à tous, à tout moment, enseigne-nous à suivre ton exemple. Nous voulons apprendre de toi, qui n'as jamais hésité à faire le bien, même lorsqu'il n'était pas opportun, même lorsqu'il fallait aller à contre-courant des traditions ou des attentes humaines. Seigneur, rends-nous courageux dans notre foi, déterminés dans notre amour pour les autres, et fidèles dans notre engagement à faire le bien, peu importe le jour, l'heure ou la circonstance. Aide-nous à comprendre qu'il n'y a pas de moment parfait pour aimer, pour servir ou pour partager. Chaque instant est une occasion de montrer ta gloire et d'apporter un peu plus de lumière dans ce monde. Seigneur, en ce soir, alors que nous déposons toutes nos fardeaux à tes pieds, nous te demandons un grand cœur pour accueillir tout le monde. Un cœur qui ne se ferme pas devant la différence, mais qui s'élargit pour inclure chaque personne. Un cœur qui ne juge pas, mais qui écoute. Un cœur qui ne se lasse pas, mais qui persévère dans l'amour. Seigneur, remplis nos âmes de cette charité divine qui surpasse toute compréhension. Transforme nos cœurs de pierre en cœurs de chair, sensibles à la souffrance des autres, prompts à consoler et généreux dans le pardon. Seigneur, nous te confions nos faiblesses et nos échecs. Parfois, nous sommes si concentrés sur nous-mêmes, sur nos besoins, nos peurs et nos soucis, que nous oublions ceux qui nous entourent. Parfois, nous nous laissons emporter par la colère ou l'amertume et nous fermons nos cœurs à ceux qui ont besoin de notre amour. Pardonne-nous, Seigneur, pour ces moments où nous avons choisi la fermeture plutôt que l'ouverture, l'égoïsme plutôt que le partage, l'indifférence plutôt que la compassion. Ce soir, nous te demandons de renouveler en nous un esprit généreux, un esprit de service et de solidarité. Jésus, toi qui es venu parmi nous pour servir et non pour être servi, enseigne-nous à devenir de véritables serviteurs de ton royaume. Aide-nous à voir ton visage dans chaque personne que nous rencontrons, à reconnaître ta présence dans les plus petits, les plus faibles et les plus oubliés de ce monde. Donne-nous la force de tendre la main à ceux qui souffrent, le courage de défendre ceux qui sont opprimés et la sagesse de parler avec douceur et vérité. Seigneur, nous te remercions pour cette journée qui s'achève, pour toutes les bénédictions que nous avons reçues et pour les leçons que nous avons apprises. Merci pour les rencontres que nous avons faites, les défis que nous avons surmontés et les opportunités que tu nous as offertes de grandir dans notre foi et notre amour. Merci pour ta présence constante à nos côtés, même dans les moments où nous ne te voyons pas ou ne te sentons pas. Merci pour ta fidélité qui ne faillit jamais, pour ta patience infinie avec nous,
et pour ton amour qui nous relève chaque fois que nous tombons. Seigneur, ce soir, nous te confions nos familles, nos amis, nos communautés et le monde entier. Protège ceux que nous aimons, éclaire ceux qui sont dans l'obscurité et fortifie ceux qui sont faibles. Aide les malades à retrouver la santé, les perdus à trouver leur chemin et les désespérés à retrouver l'espérance. Seigneur, nous te prions pour la paix dans les cœurs et dans le monde, pour la réconciliation entre les peuples et pour la justice pour tous. Seigneur Dieu Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, nous venons devant toi avec des cœurs humbles et reconnaissants. Nous nous prosternons devant ta majesté et reconnaissons que tu es le seul vrai Dieu, l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin. Tu es infiniment grand et pourtant proche de ceux qui t'invoquent avec sincérité. Nous te louons pour ta gloire qui se manifeste dans la splendeur de la création. Les cieux racontent ta grandeur, et la terre témoigne de ton amour et de ton souci pour nous, tes enfants. Chaque jour, le lever du soleil nous rappelle ta fidélité, et chaque étoile dans le ciel témoigne de ta puissance infinie. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Psaume 136, 1. Seigneur, nous t'adorons pour ton amour infini, un amour qui dépasse toute compréhension humaine. Tu as donné ton Fils unique, Jésus-Christ, pour sauver le monde. Tu es la lumière qui chasse nos ténèbres, le refuge dans lequel nous trouvons paix et sécurité. Seigneur, en ta présence sainte, nous reconnaissons nos fautes. Nous avons souvent failli à te glorifier par nos pensées, nos paroles et nos actions. Nous avons permis à l'orgueil, à la peur et au doute de prendre racine dans nos cœurs. Nous avons parfois choisi de suivre nos propres désirs au lieu de chercher à faire ta volonté. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. 1 Jean 1,9. Père céleste, nous implorons ton pardon. Purifie nos cœurs et renouvelle un esprit droit en nous. Détourne nos regards du mal et aide-nous à marcher dans la lumière de ta vérité. Nous déposons à tes pieds tout fardeau de culpabilité, confiant que tu es le Dieu qui restaure et qui guérit. Seigneur, donne-nous un cœur repentant, un cœur prêt à changer et à te suivre. Remplis-nous de ton Esprit Saint pour que nous puissions résister à la tentation et refléter ton caractère dans tout ce que nous faisons. Seigneur, comment pourrions-nous te remercier suffisamment pour toutes les bénédictions que tu nous as accordées? Merci pour la vie et le souffle que tu nous donnes chaque jour. Merci pour notre santé, pour le toit au-dessus de nos têtes et pour la nourriture que tu pourvois généreusement. Merci pour l'amour de nos familles et la chaleur des amitiés qui illuminent nos vies. Rendez grâce en toutes choses, car c'est à votre égard la volonté de Dieu en Jésus-Christ. Première épître aux Thessaloniciens 5,18. Nous te remercions particulièrement pour le don de ton Fils Jésus-Christ, qui a porté nos péchés sur la croix pour nous offrir la vie éternelle. Merci pour ta parole vivante, qui est une lampe à nos pieds et une lumière sur notre sentier. Merci pour ton Esprit Saint, qui nous guide, nous réconforte et nous enseigne chaque jour. Au nom du Père, et du Fils, et du Saint-Esprit. Amen. Père, même dans les moments de difficulté, nous te remercions. Tu as promis que toute chose concourt au bien de ceux qui t'aiment. Nous avons confiance en tes plans, même lorsque nous ne comprenons pas pleinement tes voies. Seigneur, nous te prions pour nos familles. Protège ceux que nous aimons et guide-les sur le chemin de la vérité. Bénis nos foyers avec ta paix, ta joie et ton amour. Aide-nous à être des instruments de ton amour auprès de nos proches, à encourager, soutenir et édifier ceux qui partagent nos vies. Nous te prions également pour nos amis, Seigneur. Aide-les dans leurs besoins et leurs défis, qu'ils trouvent en toi un refuge sûr et une source de force. Si certains ne te connaissent pas encore, ouvre leur cœur à ton amour et à ta vérité. Je vous exhorte donc, avant toute chose, à faire des prières, des supplications, des requêtes, des actions de grâce
pour tous les hommes. 1 Timothée 2:1. Nous prions pour les malades, les affligés et ceux qui sont dans le besoin. Seigneur, étends ta main de guérison et de réconfort sur eux. Sois proche de ceux qui souffrent en silence et fais briller ta lumière dans leurs ténèbres. Seigneur, bénis notre communauté, notre pays et le monde entier. Apprends-nous à vivre en harmonie, à chercher la justice et à œuvrer pour la paix. Conduis nos dirigeants avec sagesse et intégrité, afin qu'ils prennent des décisions qui honorent ton nom. Seigneur, nous avons besoin de toi pour chaque décision que nous prenons. Guide nos pas, éclaire nos pensées et aide-nous à discerner ta volonté. Nous savons que tes plans pour nous sont bons et parfaits, même lorsque nous ne les comprenons pas. Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ta sagesse. Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. Proverbes 3:5-6. Seigneur, aide-nous à mettre de côté nos propres ambitions et à te suivre avec humilité et confiance. Enseigne-nous à te faire confiance, même dans les moments d'incertitude. Remplis-nous de ton esprit pour que nous puissions marcher dans la vérité et glorifier ton nom. Père céleste, nous savons que nous vivons dans un monde où les ténèbres cherchent à étouffer la lumière. Mais tu es notre rempart, notre refuge et notre défense. Nous demandons aujourd'hui une protection spéciale contre toutes les attaques de l'ennemi. Revêt-nous de ton armure, Seigneur, comme tu l'as décrit dans ta parole. Ceins nos reins de la vérité, protège nos cœurs avec la cuirasse de la justice, et fortifie notre foi comme un bouclier capable d'éteindre tous les traits enflammés du malin. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Psaume 121, 8. Couvre nos esprits de ton salut et remplis nos bouches de la parole vivante, qui est une épée tranchante contre les œuvres du mal. Sois notre lumière et notre guide, Seigneur, pour que nous puissions marcher sans crainte dans ta vérité. Père céleste, nous te remettons toutes nos inquiétudes, nos peurs et nos fardeaux. Nous savons que rien n'est impossible pour toi et que tu veilles sur nous avec amour. Nous déposons à tes pieds nos espoirs et nos rêves, en te demandant de les aligner sur ta volonté parfaite. Seigneur, donne-nous la paix qui surpasse toute compréhension. Aide-nous à vivre chaque jour avec foi et confiance en ton plan. Que ta présence nous accompagne et que ton amour nous soutienne dans chaque étape de notre vie. Seigneur, nous t'apportons nos enfants, nos neveux et nièces, ainsi que les jeunes générations de nos communautés. Protège leur innocence et guide leur cœur vers toi. Dans un monde rempli de distractions et de tentations, donne-leur un amour profond pour ta parole et une soif inextinguible de ta présence. Fais d'eux des porteurs de lumière, des ambassadeurs de ton royaume et des défenseurs de la vérité. Aide-nous, en tant qu'adultes, à leur montrer un exemple de foi vivante et à être des guides fiables sur le chemin de la justice. Nous te remercions pour la famille de foi que nous avons, pour ceux qui prient avec nous et pour nous. Merci pour chaque bénédiction, grande ou petite, que tu as placée sur notre chemin aujourd'hui. Seigneur, tu es notre refuge et notre force, une aide toujours présente dans la détresse. Nous t'adorons et te louons pour tout ce que tu es et pour tout ce que tu fais. Nous déclarons avec foi que tu es le Dieu de l'impossible, le Dieu qui pourvoit, le Dieu qui sauve. Marie, toi qui as gardé chaque parole et chaque acte de Dieu dans ton cœur, enseigne-nous à faire de même. Aide-nous à cultiver l'humilité dans nos vies et à accepter les épreuves avec patience et confiance. Montre-nous comment avancer avec une foi solide, même lorsque nos prières semblent rester sans réponse. Mon âme exalte le Seigneur, et mon esprit se réjouit en Dieu, mon Sauveur. Luc 1er, 46-47. Apprends-nous à louer Dieu dans toutes les situations, bonnes ou difficiles, et à reconnaître sa main à l'œuvre dans nos vies. Que ton exemple de foi inébranlable nous inspire à ne jamais perdre espoir et à toujours chercher refuge dans le Seigneur. Bienheureuse Vierge Marie,
Toi qui as su répondre « oui » à l'appel de Dieu avec une confiance parfaite, inspire-nous à faire de même. Apprends-nous à écouter attentivement la voix de Dieu dans le silence de notre cœur et à nous abandonner à lui, même lorsque nous ne comprenons pas pleinement ses voix. Guide nos pensées, nos paroles et nos actions pour qu'elles soient en accord avec la volonté divine. Si nous nous égarons, Marie, ramène-nous sur le chemin de la lumière et de la vérité. Faites tout ce qu'il vous dira. Jean 2,5. Comme tu as conseillé les serviteurs aux noces de Cana, conseille-nous dans nos choix, petits et grands. Fais en sorte que nos décisions soient guidées par l'amour, la sagesse et la paix que ton Fils offre à ceux qui s'appuient sur lui. Mère de miséricorde, nous savons que tu intercèdes sans cesse auprès de ton Fils pour nous. Aujourd'hui, nous te confions nos préoccupations, nos peurs et nos besoins. Nous savons que, dans ta bonté maternelle, tu les présentes à Jésus avec amour et foi. Marie, nous te confions particulièrement exprimer ici une intention personnelle ou une situation difficile. Implore ton Fils bien-aimé de nous accorder la grâce nécessaire pour traverser cette épreuve, pour grandir dans la foi et pour nous conformer à la volonté de Dieu. Quand le vin manqua, la mère de Jésus lui dit « Ils n'ont plus de vin ». Jean 2,3. De la même manière que tu as remarqué le besoin lors des noces de Cana, vois nos besoins aujourd'hui, ô Mère, et intercède pour nous. Nous croyons que ton Fils, dans son infinie générosité, ne refusera aucune de tes demandes faites pour notre bien. Ô Reine du ciel, nous te remercions pour ton amour maternel et ta constante intercession. Merci de ne jamais nous abandonner et de nous conduire toujours plus près de ton Fils, Jésus-Christ. Nous te promettons de marcher sous ta guidance, de prier avec ferveur et de nous efforcer de vivre comme de véritables enfants de Dieu. Dans la puissance du nom de Jésus, aucune ruse ou transformation ne peut tromper celui qui me protège. Je décrète que le feu dévorant de Dieu entoure ma demeure, brûlant chaque trace des plans de l'ennemi. Quelle que soit la forme que tu prends, que tu viennes comme un serpent, un oiseau ou toute autre créature, je te réprimande au nom de Jésus. La même puissance qui a humilié les magiciens de Pharaon et exposé les ruses des faux prophètes est à l'œuvre en moi. Je déclare que ton pouvoir maléfique est brisé, tu es anéanti et tu ne te relèveras jamais. Le feu du Seigneur entoure ma famille et ma maison, rendant impossible toute pénétration ou retour de ta part. Je le décrète, et cela est établi au nom de Jésus. Seigneur, mon libérateur, toi qui connais le commencement et la fin, je me tiens aujourd'hui en reconnaissant que le sang qui coule dans mes veines porte non seulement mon identité, mais aussi l'histoire de mes ancêtres. Je comprends qu'il peut y avoir des problèmes, des malédictions et des liens qui sont entrés dans ma vie par la lignée de mes parents. Mais aujourd'hui, je confronte ces forces de front. En posant ma main sur mon nombril, le lieu de connexion avec le ventre de ma mère, je parle de vie et de liberté dans mon corps et mon âme. Chaque problème hérité, chaque malédiction ancestrale, chaque schéma d'affliction transmis par la lignée sanguine, je te commande de quitter ma vie maintenant au nom puissant de Jésus. Je coupe chaque lien avec les iniquités de mes ancêtres. La douleur qui m'a lié au chagrin des générations précédentes est brisée maintenant par la puissance du sang de Jésus. Je déclare que je suis une nouvelle création. Les choses anciennes sont passées. Toi, problème qui es entré dans ma vie par le sang de mes parents, tu es commandé de partir. Tu n'as aucun droit légal de rester, car je suis racheté et sanctifié. Tu es expulsé de manière permanente. Je déclare la guérison, la restauration et un nouveau départ. Ma vie est maintenant marquée par le sang de Jésus, non par le sang de mes ancêtres. Ce qui les a tourmentés ne me tourmentera pas, et ce qui les a empêchés ne m'empêchera pas. Je marche dans la liberté divine aujourd'hui. Seigneur Jésus, mon guérisseur et pourvoyeur, je viens devant toi en reconnaissant qu'il peut y avoir des choses que j'ai mangées, bues ou avalées, tant physiquement que spirituellement, qui ont ouvert des portes à l'affliction et à l'influence démoniaque. En ce moment, je te soumets mon corps comme un vase du Saint-Esprit.
Par le sang de Jésus, je commande à chaque substance étrangère, chaque dépôt démoniaque, chaque poison spirituel introduit dans mon système par la nourriture, les boissons ou tout autre moyen spirituel d'être complètement purgé. Je parle de purification sur mon système digestif, mon sang et chaque organe de mon corps. Chaque racine de maladie, d'inconfort et de lourdeur spirituelle causée par ces choses, tu es déraciné et expulsé maintenant au nom de Jésus. Tout comme les eaux amères de Mara ont été rendues douces par la puissance de Dieu, je déclare que tout ce qui est toxique en moi est neutralisé et transformé en santé et en vie. Saint-Esprit, déverse ton feu purificateur sur moi, purifiant chaque impureté. Je me vois immergé dans le fleuve d'eau vive qui coule du trône de Dieu, chassant chaque présence indésirable, chaque agent nuisible. Mon corps ne sera plus un lieu de résidence pour la maladie ou l'activité démoniaque. Je déclare la santé divine, la pureté et la plénitude. Ô Seigneur des armées, tu es le guerrier puissant qui combat mes batailles. Je t'appelle maintenant pour traiter chaque problème qui est entré dans ma vie par la sorcellerie, les sorts, les malédictions et l'envie des méchants. Ta parole promet que l'ennemi viendra d'une manière, mais fuira de cette manière lorsque ta puissance interviendra. Je déclare aujourd'hui que chaque attaque de sorcellerie, chaque malédiction, chaque intention jalouse contre moi, mes enfants et mes proches est brisée maintenant. Je maudis chaque semence de sorcellerie plantée dans ma vie pour être déracinée et détruite par le feu du Saint-Esprit. Chaque autel élevé contre moi en secret, chaque incantation prononcée contre mon progrès, je te neutralise par l'autorité de Jésus-Christ. Que chaque abonné et chaque personne qui partage ce message devienne un instrument entre tes mains pour accomplir ta volonté, afin que plus de personnes puissent recevoir la paix et les bénédictions que seul ton amour peut offrir. Que notre communauté grandisse, Seigneur, non seulement en nombre, mais aussi en profondeur de foi, en engagement et en communion. Que nous soyons unis dans cette mission de propager la vérité de Dieu et d'apporter un message de guérison et de protection à ceux qui en ont besoin. Scellons cette prière par un accord en aimant cette vidéo, en la partageant avec vos amis et vos proches, et en commentant Amen dans les commentaires. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.